Kia ora! Nau mai hoki mai ki Kupu o te Wā. Ko Jess tōku ingoa. Welcome back to Kupu o te Wā. This week in Bubble Life, we have two new words. E rua ngā kupu hou mō tēnei wiki. Tā tātou kupu tuatahi, mate urutā. Ma, te, u, ru, tā. If you notice over this R, it has a line. That is a tohu tō, or a macron. The tohu tō indicates that the sounding is a bit longer. If there is no tohu tō, it is a short sound. Ma, te, u, ru, tā. Mate urutā. Pandemic. Tā tātou kupu tuarua mō tēnei wiki, maremare. Ma, re, ma, re. Ma, re, ma, re. Maremare. Cough. Nō reira, koinā ā tātou kupu mō tēnei wiki, kia kaha, kia kaha ki te ako i tō tātou reo, noho ra mai, kia ora.